Quanto alla mia Partenope, sagliette una signora. E allora. Risata sardonica. E allora dissi subito, signora, segga qua, rispose lei. Mi accomodo, ma i grafici si staccano, si stringano, si stringono, perché c'è poco ancora. E qua sensina 'ndrangheta s'accomoda la signora. E allora dietro all'angolo mi strinse ancora un po'. Lei rise e poi guardandomi le gambe accavalciò, mi sospirai vedendomi tanto una gamba fuori, come sospira Cesare per coscia la signora. E allora dissi, e di Napoli? No, io sono di Milano. Fai i bagni qua, certissimo. No, mi faccio male, vorrei vedere Frizio, l'ho visto mai finora. Se vuole io posso. Grazie. E sta mucca la signora. E allora, e allora poi un anno carindo tramvai, a gente ci guardavano, dissi, signor scendete, e mi pigliai un taxi, a 20 lire all'ora, e a Frisia ci diettero, io sono la signora. Anzi, ma siete proprio curiosi, volete sapere a forza. E io ve lo dico, è giusto per saperlo. E allora rindo taxi, mi stava parlando, ma lei con fare ingenuo mi disse: No, ciò non sta, andiamo prima a Frisio, mangiamo e un'ora, io sto al nome dubbio, lei mi accompagna e allora... E allora... E che va fai? E allora feci subito necessità virtù, ma a Frisio ci mangiamo 200 lire e più. Tornando immaginatelo, stavo con l'occhio fuori, finché al del Vesuvio scendette la signora. E allora, qui viene il graziosissimo Cayenna Petrasì, a tutti presentava. Presento mio marito. Ma aveva pigliata proprio con un cafone fuori, poi è in da camera e s'assetta la signora. E allora mentre proprio che stava per abbracciare, vicino alla porta, tuccata, sentette tuzzuliare. Chi sarà mai sta bestia? Si mandi alla malora! È un cameriere in smoking con una signora. E allora ci guardai, ma curioso tutte e tre. Lei prese il conto e... 2083. Con una avanzata di spirito, dissi io, mo non è ora. E il cameriere pratico, pardon signor signora. E allora le fa, fa subito, madame, 100 lirette taxi, 200 per mangiare, 2000 e tante camere, e che sta che buon'ora, perché sta che vuole anche Napoli, carissima signora. E allora senza aggiungere, mancano io e noi, pigliamo capello e subito me ne scendetta là, trovai ancora taxi, chauffeur, pensione Flora, che gli è stata trova Amelia, che mi aspettava ancora. E allora ebbi la prova di una grande verità, che mia vecchia da nuova non sarà mai cambiata. Prima di salutarvi, volevo dirvi che l'amore è come l'elettricità, nel senso che due fidanzati, quale che sia la loro età, sono come un po' due lampadine elettriche, s'appicciano e si stutano. I fidanzati cosa fanno? Litigano, fanno pace, poi fanno pace, poi si appicciano, fanno parte dalla mattina fino alla sera. C'è un pizzicorio che mi infastidisce, cos'è? Non è colpa tua. Ho capito. Quindi è come la luce elettrica. E ve ne do l'esempio. Il Cazzu, grazie. Prego maestro. Nce simm' appiccecate mille vote. E mille vote avimmo fatto pace. Volubile si tu ma io so' tenace. A n'atu poco tu stuzziche a me. E i' faccio 'o tiro e mollo appriesso a te. Si core nun separano due lampadine elettriche, s'appicciano, se stutano, se tornano a appiccià. E ammore ca pe spasso l'elettricità fa, stuta a te e appiccia a me, pe ce fa cchiù cunsumà. E luce, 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 luce elettrica. Tu tieni nu brutto carattere, tu tieni tanta bella, tanta brutto carattere, nun capito come l'hai da pigliare. Io dico che è bianco e chella dice che è nero, e se dice che è nero, io dico che è rosso, uah, non si capisce niente. Uè, uè, sì, sì. E tieni mente, io mo te sto dicendo, tu pigli e m'avuoti 'e spalle 'n faccia, poi torni a te menare dint' a sti braccia, e indifferentemente vas a me. E indifferentemente vas a te. Si core nun separano due lampadine elettriche, s'appicciano, se stutano, se tornano a appiccià. E amore che per spasso l'elettricità fa, stuta a te e appiccia a me, pe ce fa cchiù consumà. E luce, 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 luce elettrica. Aieri mi facci sta rispettosa, oggi mi accorgo con un pizzo a riso. Dimane tu mi sagli in paradiso, e dopo dimane ci amma appiccicà. E poi facciamo pace là per là. Si core nun separano due lampadine elettriche, s'appicciano, se stutano, se tornano a appiccià. E amore che per spasso l'elettricità fa, stuta a te e appiccia a me, pe ce fa cchiù consumà. E luce, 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 luce elettrica. E mo, e mo, hai fatto pace? Sì. Come non lo so? Mo vediamo. Aspetta. Dopo se serve mi viene pure il telefono, venga a prestare. Eventualmente ti rompo pure il numero mio, capito? Vengo pure io, ci facciamo una bella chiacchierata a tre, ci facciamo un dibattito, dove è fornito, non da conferenza, capito? E amore che mi spasso, l'elettricità fa, su da te appiccia a me, faccio faccio consumare, e luce, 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 luce elettrica. Grazie per averci sopportato e buon proseguimento di serata.